Autonomous State Demand Committee Racharia Song Kidam Tang Parukris Kep Ningkan Aruni Pai Kritrok Sarni Amahang Batex Pining 2024 Anabangi Ningkan Tom Kebran Kep Anang Chok Tang Lo Bangso Ningkan Tom Kebran Kep Kitok Amahang Kethek Hamren Rok Supi alongta Veskar Biang Long Kang Constituency Sirke Batum Chingrum Si Talon Ponlo BJP pen ki pipon a scheme do an ki lang ang pibasong severe laplo la high scheme pen a jok si kidu kelak kilu kilometang ka do anar kok lapsi ke plan ki phia to mari deng si pilaplo kiduk de rara da phana bang ke ep ripachar dep thanglo Assam state along inglong hawar district ke parlo josemet karbiang long west karbiang long la pen dima sa do an kachara kom je phan autonomous state mate hempre kang tim ke long je phan chisong pen chipalong vek chipusi mailong ningje pon rinti ya song amahang kethek katalon hudili tum dak chingrum pen pini ASDC West Karbiang District Committee Office along ASDC asong amahang kethek talon si litum lam so se phang ka che song kang thur thuji phan kaduk ka vetai si la so sa Ingdeng ka pachun la pen e phang phan puthot litum lang chak e methang phan ka chi pi thu la so ka che song ka pang tang ji phan la si kaduk ve phan ta ni chorosi lama kang thur tabang song deng banganili lam si ing toni kok lo kardom kaduk ve phan ta ASDC Sarkar Kachari Pamahut Si West Karbiang Long District Hempi along Amasi KAC Aromate Branch Secretariat along Pensi KAC Jakong do Anabanki Ladak Pensi Klemponlo Sitami ASDC Kachari Jakong Avidet Penapia Banki Bangso Branch Secretariat Banki Thang Taki Klempon Unja Jakong Amatsi Avidet Lopusi Ningjepon Si ASDC government hut West Karbiang Long Phanta Karbiang Long Autonomous Council along ke claim unakam doan West Karbiang Long at district headquarter lo Hamren apo si Hamren along si Autonomous Council of Branch Secretariat bang halaso ASDC din hut bilo la pen ke Karbiang Autonomous Council pen ke claim ji akam do ansitami West Karbiang Long District of Harman ke dak West Karbiang Long ke do Branch Secretariat pen si claim unlo la pen ke pa claim na usi halaso hut ASDC ni hut dak Branch Secretariat Office tami kimpon lo sita pinining duga bang lahen lo jela bangso Branch Secretariat sitame pini bange kalana ta ave kalahon ta ave pajurem temlo pamurim krailo la penke da so Branch Secretariat long mat pini hanga department akam tame da ke klempon ave pin la bange ning duglo la si la bange si langdam etlo plotang te Karbiang Long Autonomous Council ka chari atum dak CM pen danglok EM atum la so progressive thinking la pen ke visionary la bangsa thinking kawe a joinesi dak Hamren long ke do Branch Secretariat bangke pa function thek the that lo kusi nilitum hin bangke jongdun lo Karbiang Long irisoi jang atoma phan kang thur ponji laki education hin pen hinlo jong se education system mission se pulote owe kimia tum lokachar la hin papidun hubji la CKAC tum education hin chelang paminang ji puta KSA hin pen bangso hut ning ji pon rinti hello jong se school building mission lo infrastructure mission lo bote apia podum ke koson si nesopo nesopi dawan ke munit paman me deji nesopo supi dawan ke alengati paman me deji koson si ma thapo athima nor bang abam butin apo pi tum amate parents guardian tum me nesopo phanda me doctor engineer pamanji alengati pamanji munit pamanji lasi infrastructure bang bapen education sector bang ke most important sector lo department lo kelang pamekani busi Karbiang Long Autonomous Council lapen ake hai Richard Tokbi education secretary in charge of me tuning dilo ke bang jilang ani bang ke jelang pamekan ji jelang pameka ke ploten dum Karbiang cholia song bana bang ke nilitum che song nang kok hiring tangkring hita rakme News Report KTV News